Ka ti chaŋ tiŋ puuni. Naa ni labisina. Sweetie, Mami achuzo. Farida. I'm in no respect, Raul. O tooi ku dihi niri vi at any time. Di zuɣu ma ni di nyɛ shɛm, di tu ni ti daŋ ti lihiri zuɣu. Lihiri zuɣu. Maa mi o nyɛ ninvuɣ so zaŋ ti ma. Man paɣa m ma daalikauli n ku tooi yiɣisili. Babe, ma ni di nyɛ shɛm, ti bom biɛhigu shee zuŋɔ ni. Accra. M bo biɛhigu shee n-zaŋ Farida na ka n tooi gbihi o la. Oi, ka m ma sa ti bɔhi ma ka n tɔɣisi o la. Ku tooi buɣisi a ni yɛli shɛm maa. Oi, ku tooi niŋ li. Accra. Accra. Ka musoliya maa ka ka waati pa ti goro zuɣu. Musoliya! Musoliya! Dugu yɛla ti pa ti goro zuɣu. N zani bɔyi niŋ ti zaŋ ŋɔ chaŋ ashibiti. To ti zaŋ ŋɔ chaŋ ashibiti. Akra! Akra! Zaya. Farida, gbaabu ka ashibiti, ka ashibiti ya to abara. Gbaabu ka ti zaŋ ŋɔ chaŋ, ti zaŋ ŋɔ Akra, Akra. Man ʒi n-wɔbigu wɔhi buyi, ŋun ŋun deei shihi nira, kaman n wɔbigu la n wɔbigu. Man ti yaɣi nir wɔhu, ka wɔhu maa beni ti lan teeg o yuun shɛli. Di chihira n na bi nya li. Tibiri yiriŋ o mini o paɣa liɣili pa n-tima. A yɛn ni kpe ka o daa shihi maa bɛ o. Di yɛn niŋ mɔɣu maa ti yi bi yihi nyina maa din ŋuna tibbu kani. Paɣa na bo nyina maa je a yɛli ni daa bi nyɛ buŋ maa ka o bɛ to shee n bolo mi n bo o shee yaa ka ti naan nyɛ tibbu maa nasara ku ʒiya kankani. Ba. Buŋ so ŋun shihi n yi kpɛrila ŋɔ maa sabab buŋ n bala to di zuɣu zom yomyom kuli yaa n zaŋ doo pahi a maŋ zuɣu na ka n gba mali shili a ti yɛn kana n birigi mɔɣu kana naɣila ti yiɣisimi zani ti ni di lihiri ni o tibbu yɛn niŋ n gbara shɛm maa ti ku tooi yiɣi o alahibahi chama n nya a ti zɔri o pahi a maa zuɣu ka yi kana yaa ka n gba birigi mɔɣu yi ti yɛn labina n dee n gba mali shili kana n bo bin bɔra na kɔi n na ʒi nyɛ nyɛbu ti tib Yaɣa yina la. shɛli n-ti a ni. M mi ni a baŋ ni nyɛ ninvuɣ so ban mi yurilim bala. Bɛ ni dɔɣi ma shɛm m-bala. M mi daa bi shɛla daka niŋ o la. N yu o pam ni n ti o nyɛvili. Di zuɣu ka n kana ni n ti baagi a gbali ni ka a chɛ n-taali baŋ ma ka di lahi yɛn su a baaba ka a gbubila ashili mini a sunsuuni. To dama so bi mi li pahi n zuɣu. Ka n pun yɛli maa n nyɛ binshɛɣu kam ka mi din yi shɛli na to amaa a ni kpuɣi alikauli shɛli m mini a sunsuuni ŋɔ di ti yi nyin sani zuɣu to di zuɣu ʒiya n-guli bari maa. ka m birigi mɔɣu ni ka kani. N chaŋ ti bola tim n-labina, di zuɣu ʒiya di yibu ka n di yiri maa, di zuɣu yuli ŋɔ ka n chaŋ hali kana. Mzee, kaula mpanyani. Farida, Farida, Akra, Akra, Iba, Yo, Farida, Karina, Akra, Akra, Akra. Fantuma. Fantuma. Fatima. Yaba, yaba. Akram. Yaba, wannan dabda. Yaba. Akram. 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 Akram, nan nan da ya Akram. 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 Yaba. Ne ni din niŋ ya to pahi yi suɣuri. A bi nya mɔɣu polo ka n ku yina maa ti maa bo a ni labina maa a paai ma. Lɔɣu maa pun kpe o mi yaɣi. Lɔɣu maa niŋ ya suɣuri niŋ ya gbaagi o niŋ ya suɣuri o. Ay, Akram. Ay, ay. Yaba. Gbaagi o gbaagi o gbaagi o. Ŋun ni chaŋ maa, adua ka o kpa di dɔri. Naawuni tirila sokam o dini ni binshɛli. Naawuni ni dihi ti bini ti ti. Ai m bia, yɛlimaŋli ka a zo maa yɛri maa o. Ai, man ŋun kpim maa, a ni ku kuhiri ma o yaa, yoli ka a kuni o. Dama lala doo maa mi maŋ gbaya, ka n do suŋ so n-daa pun ku nya o. Ka o kpi ka a ʒiya kuhira. Dabisima ban na yaɣiya tiŋ puuni, tammi o yɛla. Oh. Barala. Barala. Farida. Bɔna ka a kana ti deei laɣiri ka pun lahi labina ni a bɔri a laɣiri? Laɣiri nim bi doya ni a ni ku deei ti naai ka di tu ni a lahi labina ti deei. Bee bo ka n niŋdi ka a bɔri a ti mani laɣiri a kɔŋko laɣiri n-nyɛ li. Ok, bɔ a yɛn niŋ li? Ti malila birthday ka m bɔri ni n chaŋ ti da nɛma. M mi yɛn dami zo maa yɛli ni o ka laɣiri so yɛn dami ka dan ti o. Don ka laɣiri? A di wuhiri ma n-la. Farida yɛn ka laɣiri zuŋɔ Sunday yaɣa yɛn nyɛ laɣiri ti a. N diɛli a ni bɔri niŋda di ŋmanila nyin kɔŋko ka bɛ chɛ fali maa zali. A wula a ko nyɛ m ba bia. Baŋmi ni a ni be n tooni maa zuɣu n-chɛ ka a gbubi li maa. A ti mali laɣiri di chɛ ka di niŋ ma m mini a sheetaani. Bɔri a ni niŋ wula niŋ wula nyɛ laɣiri maa ti ma maa ku bɔrila laɣiri. A nyaŋ zaŋ ba yɛtɔɣa ni bɛ chaŋ birthday maa ni ka bɛ lahi yɛli ni fara mali ma bee bimbo. A tim ma ni di chɛ ka bɛ nya ma m mina ku tim ma ni. O karili nyɛla ti zaa fali ka nyin mali li o tim ma ni di chɛ ka bɛ nya ma m mina ma yɛn chɛ ya duu m bi bɔri ni n chɛ ka yina ni n ti yi ka a bi ti ma laɣiri maa a ni bi ti ma li naan zuɣu ai ti ni chibi tab zuɣuri yili ŋɔ. Nyama, a ni chɛ ti tia ka je Shiitaani n-kpaŋ o ka a zaŋ laɣiri maa ti ma. Hello. Ah. Ka wula laɣiri maa di na bi hitting the accounts ni. Wula sabi zaŋ nɛma maa zaŋ chaŋ ti doli o. Oh no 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 no. M bi bɔri la. Ah, maa mi ni ka laɣ bihi n-nyɛ ba. Sɔɣisa ha ka n guhi message m bi nya di mi ku tooi hitting the accounts ni ka bɛ ti ma message. Ka n call man eh bank manager maa ka o yɛli ma ni no o ni checking the o ni checking the accounts na binshɛɣu o bi nya laɣiri. Maribini, a mi mi laɣiri maa di galisiya ya ni n chɛli ti nya. So n zali a mi zuŋɔ zaŋ chaŋ maa ni. Ok, try ma. N ku bɔri ni n call. Farida, ka wula ka a vun kpɛna ti zaya vɔri na nyaɣiga? Ɛɛ, n zaya ni kpɛna maa alaafee ka n kpɛna maa. Wula? Di nyɛ Dini n-nyɛ ti fali ŋɔ yɛtɔɣa. N zaya. N bɔri ni a bɔ a looya, eh, ka n gba zaa bo daŋ ŋɔ looya ka ti ʒini ka a kpirigi n fali ti ma ka n zaŋ chaŋ ti niŋdi n business. Farida. Ah, ŋuni kpe a ni? Ninvuɣu ŋuni kpe a ni? Hali ti bɔri ni o saɣim a hankali ŋɔ maa. A ni daa yɛn niŋ pirigi fali maa ti a ka a zaŋ piligi business maa Farida. Bɔtali ka a mini pun niŋ business? A ni yiɣisi na hali ni zuŋɔ a mini niŋ business? A na ti kali alaafee yo. N da alaafee, di gari ni ŋun ʒiya ŋɔ da alaafee. Ba ni mali alaafee shɛli, di gari a ku ʒiya ŋɔ a ni mali alaafee shɛli. Ŋun ka a lee nyɛ n-zali a nyaaŋa ka tiri ma fiila shɛŋa a ni diri. Tia. Tia ka a nya zali nyaaŋa. Tia. Nyama, taali n-nyɛ li, taali n-nyɛ li ni a bɔri binshɛɣu a ni su. Eh, taali n-nyɛ li, fali maa n gba su li mi, yaa pirigimi n dini n-ti ma. A nya ma mi yɛra maa? Eh, a nya mi yɛra maa? Ka a pirigi fali maa bee ka a pirigi li? Zina, chapter ayɔna ni wa. Zina, chaŋ ti niŋ tii maa ka. Zina, chɛmi n-ti ayɔna ni wa. Zina, ti ma tii ka ni. Zina, chɛmi n-ti ayɔna ni ma ti ma. Zina, yaa chaŋ ti niŋ tii ti ma na ka ni. Ka Zina ka yɛl o chɛ n-ti ayɔna ni ma. Zina, yaa ti ma tii na ka ni. Hey Zina, chɛ n-ti ayɔna. Zina! Chaŋ ti niŋ tii ti ma na ka ni ka nyɛ ka yaa maa. To chama, chaŋ ti niŋ tii ti ma na. Hey! Chɛ n-ti ayɔna ni ma. Zina! Farida! Farida! Hey Zina, chɛ n-ti ayɔna ni ma. Zina! Mama ti ma tii maa ka ni. Gana! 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 Adia! Gana! Gana! Madam. Gana! Madam Bona. Madam, Madam Bona. Ndị nwere n'akụkọ ha. Ndị nwere n'akụkọ ha. Akụkọ na. Ndị nwere n'akụkọ ha. Hey, hey. Madam Bona ka asị na akụkọ asị na. Shege o nangban gaŋli ni bɛ ka bɛ ma daan duro. Agazanya gane. Gana jagu jagu. Gana jagu jagu. Pupu sundi ŋɔ dana. Ŋun bɛ kahi ni nira ko yi kpi ma. Daan duro ma daan ni booni ma a kpaarila kumsa bi. Shege. Madam Bona ni sesa agagagu ko na bola second time. Ka na ka koma chama. Nyini? Nyini? A biɛha lu ka moon vara o mi zuɣu. A ti ma ni bo za kpɛ ŋɔ. Shege. Adana duka baadu. Ŋun lana a Adana duka baadu. Nyini? Bɔhimba daa bɔhim so ka ŋun bi a mi nyɛli lana. Ani nyandere. Ani nyandere. Ka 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 kan kulli ka ka. Kadin baɣaya maa. Kadin baɣaya. Sida ŋɔ. Kadin midigi baɣaya maa. Sida bini. Nyini. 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 Aga sida bini ŋɔ. Shege. Aga sidi. A. Da. Sida. Baɣaya ni shɛm maa. Mi zaa chɔɣisimi. Di yi niŋ bo m-bala a ku chaŋ ni kuna a jɛbigirimi zaa. Gufra, bro, abinda shɛŋa chɔɣisimi. Paɣasarili so ti ni daa nya after training la dali maa ni, daa bi yirina ka tuhi so soli ka o kpɛra. Di shee Wuna. Ka gbana ni. To zuŋɔ a mi Naawuni ni tum o nam tuma shɛm. Tɔɣisimi. Zuŋɔ Naawuni ku tumdi o nam tuma ka mini o yɛla kpe tab ni. Allahu Akbar. Naawuni zuɣu nyama. Ti ni daa lihiri bia maa bee ti ni daa mali man shɛli zaŋ ti o maa, Naawuni zuɣu ti gba lala. O ku sɔŋdi o maŋ tiŋa ka bɛ o ti fiila. Naawuni zuɣu. To lahaʒibisi shɛli din be din ni zaa ka n yɛl o yi o tim o namba ka o ti ma. O zaŋ o namba tira? O ti ma, o ti ma. Ka call mu, call mu. Ai, o bi la, ma maa mi maa. N sɔhi call o lala maa. Chaɣiri tooi biɛla. N bɔri ni yuŋ ŋɔ di saha n gaadi mi ŋun tum. Di saha yɛn mali mali m maŋa ka bo bachinima n zaŋ sɔŋ ka na call o. M bɔri ni n zaŋ alizama maa n-sɔŋ o, n-sɔŋ o li yimyim, yimyim ka o zuɣu faai lu o naba. Ka o bi yura ka saɣi ti ni bɔri shɛm. Naawuni yi kuni o nam puuni, m mi naan tooi niŋ li, amaa Naawuni zaŋ ti nyaaŋa. Ami. Ami. Kpaŋsi maa dua. Bɔrɔ chihiri gbuna lana. Naawuni chɛ o lu ti nuu ni. Chɔ yuŋ yi paai nyin daŋ kundi na, a yi chaŋ ti be samban kootu ka a ti kpahiri ma kooliri ma pampam la a ni yiɣisi yooi ka yuŋ yi maa paai nyin daŋ kundi na. A ni ti ti ka chaŋ ŋɔ ni a ku chaŋ ti ʒiya, a bi mi ni time chana, a ti yɛn baŋ time chana. So yɛn yɛn kana ti n-pii ma la shaawara ka a lee kpe din ni n-lee boli o na ti yɛl o n-tim. To di yi kpɛla a wariya shɛli ni zuŋɔ daba ayi maa ni shee m-pirigiri ma fali maa ti o. Hal ni doya gbihira Farida o zala n zuɣusaa. N ku tooi di, n ku tooi, n ku tooi nyɛ tiba kpa tikpara dundɔŋ maa ni. Farida ni shee m-pirigi fali maa ti o. Ka mali yuunda o nini ni tuli shɛm ka bi do tiŋ maa ni pirigi fali maa ti o m-bahi li yoli. N secondary gba, Farida na kɔri pam ni o gbubi laa bini. A mi mini o zuɣu ni lee saɣisi taba maa n-chɛ ka o nini bi taɣi ma maa bee wula ka chɛ o ma o bi zooi gari ma. Zaŋ o bihi ŋɔ maa, zaŋ o bihi ŋɔ maa ni liɣiri n-ti a bia kam ŋun kuli lan yiɣisina o zɔrimi doli liɣiri. A ba fali, a ni kɔri ni fali bɔ? Tɔ amaa di ka taali, di chɛ ka o yɛli lala ka a niŋ o zali. A mi bɛ ku bola kpɛma, kpɛma ŋun pun malila suhu ka o zaŋ suh o, tɔ amaa n gba ku chɛ n saɣisigu ni nyɛ shɛli ni bol o na ti saɣis o. Di piri di zuɣu ka shintɔri niŋ a niŋ sunsuuni, a wumya bee? Farida, ya alaafee ka n bola maa? Nimmɔhi yɛtɔɣa zuɣu ka m mi bola maa. Eh? A bee daa kana ti yɛli ma a ni ti o zali shɛm ni o pirigim a ma Farida, yɛlimaŋli n-nyɛ li? Yɛlimaŋli. Mani n-yɛl o, bee o pirigim o fahi ti ma. Ka dama ka bia n-lan nyɛ n gba, n gba ni tooi gbubi m maŋa. Di zuɣu o pirigim ti ma ka zaŋ o dini ma ka yɛtɔɣ shɛli nyɛla ka o yɛn ginda ni o maandi shaawaranima n-ginda m-mali ma chani yɛri niriba ni bɛ ŋubi ma bee bɛ. Farida, Amaa a lee mi ni a ma Zogaŋ daa nyɛla mani bee o? A mi lala? Farida, M mi na zaa mi ni a pɔri pam. A na ku tooi gbibi ariziki. Di zuɣu a ni tɛhiri tɛhi shɛli maa, zom yi di puuni. Pa baŋ a ʒiri ma kum shɛli polo maa, a nya m ma yaa, o saha gariya. Man saha m-pa buni. M ma ŋun kpiya, ka Naawuni mi yi ti ka o bo n-zali ti ka kpi, di zuɣu o saha gariya. Man saha m-bɔŋɔ, o pirigimi n-diri ti ma ka n di m maŋa. Fali maa ka yɛn zaŋ di m maŋa bee bo ka m ma zaŋ zali ma ni n di m maŋa di pa fali maa, so o pirigimi m bini n-ti ma ka n di m maŋa. Farida, ʒilinsi mini dilim dini niŋda maa, di di tumi ni a mari be o nyɛvili ni n-nya a ni niŋdi shɛm maa. Oi! Di ka taali a ti niŋ, a ni tooi kuli. Dama ni bola n ni ti zaŋ siɣisigu din nyɛ shɛli n-zaŋ ti a. M mi la a yɛn wum ma. M mi bi wum. A ni tooi kuli. Tɔ, man gari. Ti di shiri gariya. Ŋun wuhiri mi kamani o biɛli maa yɛtɔɣa maa yɛlimi ka daa shiri bala. Kɔi, nyin zaɣibili chobili ŋɔ, bɛ shiri ku yɛn zaŋ fali ti a ka a gbubi li wula, a na gbubi a maŋ pula ka ti gbubi fali. Di di tumi ni a na beni. Another banger. Macasio. Shall I be the supreme, the jungle? You dare me, your hand go. Ba, where you the rango? You try me, we fight too. Right. Let's go. When they see me, they give me wiper. All the first girls give me wiper. All the fine boys give me wiper. In the area, they give me wiper. When they see me, they give me wiper. All the first girls give me wiper. All the fine boys give me wiper. Hey, Stone B, let's go. Mangwala sa nulu alo the girls my brother. Shatima. Fine boy lama, nete malashile, phone the girls ma kabatira. Nachimba nebi, 69 fans is a kabatira. Yama, kabatira bo, kabatira bo. Fake rappers and singers, hey you for sure. Usain Bolt, Ngaria, I'm far gone. Rap pala kalansi, today alone. The two young rappers, play the vat, not the music for me. I can play in part. Winter and Malabama, Makan Kanteba hat. Jankuno Pule, Jank Bang Bang, but still the cat. Charlie, Aban, hey, make I see your wife. An yirigi ka a wuhi ma la, an yiriga wula a ni nyɛ binshɛɣu maa ni ku ya ya ti niŋ mi la ka a zaɣisi ŋɔ maa di chɛ ka man niŋ din bi ya ka a mali a nuu kpɛri di ni wula wula ka ninsal shɛli diri o maŋ ka a ti kabi yina ti vuri a ni la ni a tooi wuhi ma la ya m mi ni n diɛla n nya a mini bina zaa zuɣusaa ni ku tooi wuhi ma ni a yuli yili ŋɔ wula chaŋ chɛ ka chɛ man kaman dim maŋ ni a tooi kpaŋsi li. Yuŋ zaa hali ka biɛɣu ŋɔ ti neei, n nimbila ŋɔ di bi pɔbi.